Is an stéalaibh na thoiscim hí na scríomh go nóir san ha cíneach gas me na séolachas na carad le Iain a chuad me se dhéomh na gine ar le misneachal a thuh scríomhchin agus scríomh ar an áca agus ábhasach cuiteachal agus chun rud furas de sin agus ha míad léomh I rud an thuid a héin agus heisam go ma mí urchinach agus go fas ma crosta sagat ma bhfuid na canigat le sagat gégat dainam sa chlas canigat Campbell Hamlet's speech, I guess, to be or not to be, that is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune or to take arms against a sea of troubles and buy, oh, buy, Hamlet. Campbell, you've forgotten! So we go bool of a shin at all. Merkabi, Croatiach, Hane, Gro Crostelet, ach Gro Rutain, evo Ginsach, and peace, was Shakespeare, and peace Barstock, Gro Hop Prishalga. Agus chamas muintin go páirtí heanna gra cimar surinút blai I ghéanana tar a ha bria cimar surinút sa a rach na le aléad mar go bí agus páirtché I dhéochnach. Sa go sinnam san gro caran mí urchinach ag dúine nach rá a grimmach wéit na rút an mór Paradise Lost is Shakespeare's mar sin röirt. Ach de sinne rá ha mis smuintin gro cuiteach agus seo mar a thuair mi hína, na bh fiochan it sentence a scríbing, na fiochan it grimmach ar bech. Gra onhasach misnachal. Ha chol de misje Iain krijgt mag go in die gra als je droch fi skrivige sin in us fatrik. No ga tullen een piece at no een piece tille. Ach en kan well kan het is de sentence kersant nach fiachu in doi ille shoe. No Sjou gaan jullie roeien met een boelige koprige. En is een tjoen dat je toe een fachgelat dat is natuurlijk ook een toshaka stoch een oprichten. Agus bhí sin na bringad íabhíar an na barstach agus a cin meráis am hín car an tiction journalist. Second na scríbhas tú pís barstach agus táisií go le can leabhar iad an desk agus an desk dam agus ha leabhar deire agus buíos ha céis spéoch ar na seo agus sin spéoch agus carama. Agus me géad ag háitnú saoil in jalab a stúí can ciad fachcail. Chané. Tá sí leis an jalab. Tá sich leis an neamhí, tá sich le déadh na sceáil mar go bíag, agus nus an robbás a chuile sin a bhain raia, tá sich le ech na cheann, agus nus an saolacha mecha an na bríaran. Sagad bha mar go sin cuid a chart sin na neach, agus am simply sin a cháirde I grúisteach ar amsa, go bhfuil mar go bíag, I gannins go bhfuil Bíbal a gra an san toisiach bha an fachcail, go bhfuil mar go bíag an jalab an toisiach. Agus ondas go grimmich it an jalab net cheann, chur an jalab sin an uairsan an na bríaran, agus me géireach ha pás agus sin agad ha dóchas, fer bhfuil an jalab agus na fachclan, sin réad chéile agus sin un húil úr amach a darút idir gealachte.